nilitung kidam tang anabangke nilitung han amekave atum se nilitung han ja ma korte ken sirong pi na pen duri terang alang litung tin kharlo nang tum nyong si ajak kong ke do tumolong jelang de dangte mane nang tum ason tin kiduk kila awar sai kachu enji se tamina tumlong along avedat tahai kidam tang nilituma korte ken singrong pi lape nilituma kaching hon selong ria kaching hon deuri terang aphan ithe pen akibok tap ba akaninge tap ko la solam dokon ko hala so posi hala akiza tumbang ha ang song tumbang matha na je aklei si do debon ko na solam matha de na ba ma ki matha do na kusini litum pini rong isi arat chingrum lo na so ka chingrum long pen kaninge dun kang tumbang kala helo nilitung kidam tang anabang ke nilitung han amekave atum se nilitung han jalo selong ri arat atum khan lapen hala amekave ke ja tumolong nilitung kroidon si tinang ajen kiding ningkan photrok dodlo la so posi nonabang ke pukalilo nilitung han nilituma korte ken sirong pi lapen duri terang alang litung pin kharlo nang tum nyong si ajak kong ke do tumolong jelang de dangte mane nang tum ason tin kiduk kila awar sai kachu enunji se tamina tumlong along avedat tahai wajoini sip mane doan dake EPSLC lapen preexam congress sonsi preexam political bang pivedat lona nang tum eklai le dono hala swalong sinili tum pini kedam tang mass zoning 30 arni nilitum chipa og dunlo lapen hala so ke chipa ok ajoine si pini arni tani litum dotheblo naso ake dothiba bange nilitum ning thelo nilitum jasimer ning ke the nilitum selong ri arat aning ke the bange la helo nilitum akaching hon karbianglong akaching hon CM Dr. Tuliram rongha nilitum asar alangli nilitum phan selong ri aphan jatejan la longle bange ning than pipon bek nangji pusi nilitum ahin pen chuniri lo lapen la ano ajong bong setame nilitum rat ke cipaklang alam ke lan o alangli nilitum along dak banglo nilitum phalo CM amat ke kali setame nilitum asar deuri terang bangla so alam chakti tikang lo un an pen bang ke CM along nang chuniri pipo lapen la so along leke nang pathan pipo po alam chak do pensin nilitum la an mane ning ke the pensin pini anta do bomlo lapen non chot kali nilitum kai ke setame eklai vesi doji lapen eklai vesi doji pusi la ana rat setame nilitum pini ani pini ajo ke paklang ingelain son se inglong alok en si inlo laken nitum longle ke webem longle ke nan ham si nitum long tin joralo ben labang so por ho nilitum ke wang ta prejam ning mata ta prejam pusi angdum por ho nilitum por ki joy son si bedam de teklong lo teke minut mate isia ja kong thedung angkur ke sa kha dalong chirib da ye phan nilitum musiga to tek de phan posi nilitum badu political ke ja tum phanta society tum te theke selong ri rong ara da phan nang rapo lapen nang lang kompo ke nilitum kaching hon pik em no sing ki so ke hai so ke em lang non te MP lo alangli nilitum phanang ching hon o lapen ka ke nang thai monta nilitum ladak selong ri rong ara da tum isiget ke do thek sedat na pot alangli na ke rab je phan akisung lo koglo la posi non nilimute prang penta BJP non ke domo so karlong nili do bom ongdung pinang tumbang ke to political serabun ko nasi labang sopor ho ni to siwat eklai vele dora aja kong ke dolong le tum tikit ni nang posi ni to mo portelo ken sing pila pen sar deuri terang pen pen ni tum ki je tham pensi bang solam che don sar pensi ni tum rong sita batai meeting che phasita me nilitum ning si pet pensi lang si room lo
lake badu ke ther ke hapen da kali badu ke bei la pen ke moi pen kota kali lo mota ning ke hang pen si nilitung si vet ke doji si rong asar nang ke pin khat nang pin lar pen apot itung ka to ka beta eklevel le dudun lo nang ku pen kemang pen posi ka to ka betum ta lan ana ju sita melang litum ka chingwai long ta somar chi bu ko neng sita kewang ini tum se thek long lo ke badu nang ke ther nang ke hapen kota kali lo la pen nitum serlong ri rong long thir nang ji la pen litum ka ching hon pik em lo mp ke hai umur sing ti so la pen ka do ka ve phan ning ki me pen kerap bom litum cem Dr. Tulira Makihai ini tum salong le rong phan bang nang rap vek nang ji bang solong le pen nili tum phan mong mo so su a owe anta ke do thuk long ye phan ni tum phan nang ma than nang ji nang rap nang ji pu pen hosi nili tum ni si vet pen ke chipha ke chingru mi ke la pon chala